Felicito a todos los académicos y estudiantes de la carrera de gastronomía del TEC NM Campus Acatlán, quienes día a día se esfuerzan por perseguir sus objetivos para continuar con su formación académica, ya que en cada uno de sus platillos emplean los conocimientos adquiridos en el aula, pero además sus habilidades, talentos y personalidad. Feliz Día Internacional del Chef, Creatividad y Tecnología para la Excelencia de México. Hola chicos y chicas de la carrera de Gastronomía del Instituto Tecnológico Superior de la Sierra Norte de Puebla. El día de hoy, la Academia de Gastronomía ha preparado un detalle para ti en conmemoración del Día del Chef. ¡Felicidades! Un consejo principal para la gente: aprende a cocinar, prueba nuevas recetas, aprende de tus errores, no tengas miedo, pero sobre todo diviértete. Julia Choi. Mi gran premio es disfrutar de un oficio con el que haces feliz a la gente. Jordi Roca. Los cocineros somos un gran ejército capaces de librar todas las batallas para hacer felices a quienes comen lo que preparamos. No te rindas. Guillermo Rodríguez. Una receta por sí misma no tiene alma, es tu trabajo dársela. Thomas Keller. Siempre tengan presente que la experiencia consiste en dar siempre un paso más allá de lo que ustedes creen que en ese momento es lo mejor. No se puede hablar del mejor cocinero del mundo, sino de la mejor familia del mundo, porque el equipo de cocina es la familia. Máximo Bottura.